Assalamu alaikum. Rekód ham óibo, in bidiyo sára foribó de. Ei, alanjum de landa fundo, yare, añára de bála gorí sine maincé landa fundo, oi. Íba bái bolla, Allah ye diyé de añára tagot. Añí tonzim íbare héla nac gorí bolla, añí ezzon óilde kafi. Social media mazé tuáñrar muúntu hoidde. Dile buz no fadduwa. Maincé hoóban, zalla buli buli darba dar siri suar há. Toi añárattú tonzime ín goríbo de ítara manúic tulibo, manúic bodolibo, manúic tulibo, manúic bodolibo. 8 bosór, 10 bosór aijja tará lorair moidanor mazé lorai gorédde. Hókkan hoilé kene mori zaiyum bútore, kiyé munafek hoilé houk, ar kiyé ar dhilla hoilé houk. Aijja 8 bosór, 9 bosór koume foicá dedde, koume foicá dedde. Koumor rizuk te cótti hamaiyóre koume 20 tiya, 30 tiya taráre dedde. Koume gór bára no diyóre, na hái no loiyóre koume taráre foicá dedde. Aijja ettoloi fán ekkada, ettoloi, toloi fán ekkada zaga foijjonto tará kobza gorí no fare. Tará to suru gorí ere híyantu duar loiye maribói, uántu duar loiye ere maribói, baade ín bodolibo, zimmadar bodolibo, ítara hín goríbo de, sittu aibo de, ítara héçe bútore, ítara ar ham no goríbo. Tonzim báñgi óibo, moi sáb zo. Allar kosom gorí hoór, bihí dil façi ere foranottu hañdi ere hotá ín hoóidde. Ín honikiyóre giya gorí hoóidde, ín Allar waste hoói félaiye de aijja hotá ín. Tará manúic bodolibo, héen goríbo, hon goríbo, tará Arkanor mazé héen goríbo de no, hín goríbo de tará. Buijjó né? Taráttu Arkanor mazé hín goríbo de. Tará muúmikká zai no faribó, tará muúmikká háramot zai no faribó. Arkanor mazé Mog bagiye guñça Arkan kobza goijjé óiye, Ruáingattú fathi uiththé de aijja 10 bosóror lorai gorédde, hítara aij foijjonto ekkada kuna, ekkada fara, zene ARSA lla buli buli héçe buli goli no fare buli Mog bagi ARSA ye kobza gorí félaiye de, héndilla ekkada hotá aij foijjonto koumor hanor mazé tará di faijje de foijjonto nai. Suru gorí ar dasor mazé íntu zai ar dui foóir mare dui zon mari félaibo, uántu zai ar dui foóir mare dui zon mari félaibo. Héngiri héngiri maredde Mog, kintu tuñí ar dañí fariyum ín. Ín koumor foicá hoçé ín? Koume hámaká añára foicá din no de, onor foicá de, onno ni, ar zonor foicá de, onno ni, ín maincé hísab loibo ín. Taráttu añára báñgi félaiyum de already añára. Din eçé añára Amerikar mazé asé, beggúnore elan gorí dim de. Honodin stop, tarálla foicá. Tará zin Amir Safar báiyor loi, tará zin goijjé, aró zimmadar ókkol fá diyé. Inor honodin ói no fare de, in honodin. Tarár policy hín no háribo. Tará ustad no mare de manúic, añí onottú fonná fori baade, one añáre alif belata fore baade, aijja añí ekkána gorí aró moli fare hoi buli añí onor kual salati fare no de, yián endilla no ówa. Tará tonzim mazé dóri boi tái faribó de. Maincé taráre foicá no dibó, halot háraf ói giyói. Añára gorí zaiyum, incállah. Honó tonzimoré ar biccác goríbolla nái, honó tonzim. Zedin Amir sábore taharoré, añára yó Amir sábor baitor manúic. Amir sábor baitoré tará zedin laijjé, en no de añí sittú ar en no. Amir sábor baitoré zedin tará Amir sábor hár kanunoré tará báñgiyar hán hán gorí félaiye, bák bák mane bodoli félaiyé. Ín ki baitor uttú bait gorár, Kuranor uttú Kuran dórar. Ín tará bazi duniyar mazé ín tará faiyé hoçé. Ki goijjé tará Arkanor mazé zeto bosór, 10 bosór, 8 bosór lorai goijjé de. Hítara aijja ekkán tuli ekkán zaga foijjonto tará añára kobza goijjé, hon hoiyóre fura koumoré tará hísab di faijjé né, gorí faijjé né. Ín añí hókkan hoóidde. Ín hókkan hoóidde, misákan no hoiyúm añí. Ín hókkan hoóidde social media mazé. Añáre ze zendilla hoibó goi, lenda fundo ói, zeddún maincé buzá buzá goi ar buzáibolla honó rasta nái. No óibo de, añárattú hók no faiyúm añára. Añára eto bosór ín beggún dumbal sorom mazé añára fecáb goijjí de. Añára taráre Amir sábor báiyoré zimmadarittú hon laitto hoiyé. Malaysia mazé házar házar bái ende íballa bol ói giyé goi. Íbare kene laillo buli hoi. Foicá dile ítara hoódde añára ehón no diyum, honikka halikka tarare añára no sini. Ehón maincé hoódde. Ohón din hoilla fari giyé, hoilla dil fari giyé gori. Eto bosór ki goillám de hoiyaré. Maincór zalla buli darba dassír suara endilla giyé de. Tuáñre manúic hodún ador goré, cótor mazé 90 zone tuáñre ador goré, ar 10 zone no goré deri. Tuñí ela 10 zone ador goré de, hítare uitará loiyé de. 90 zone ador goré de, 90 zone fosón goré de, manúic ibáre itará félai diba lage. Allar ki kuduroti. Incállah, añí kucíc gorí ar incállah. Dhan, dhan, aiyóre manzakká di mozarottú manúic laror de. Héndilla no to. Bana tará mujahidin no, añára yó mujahidin, añára foicá don mani Allah ye Allar Kuranor mazé hoiyé de. Óre cóhid ódde híte ze suab, uggúa thiañ dedde bóle, tará bóle hé suab. Héen hoódde óile tará zongolot mazé táki giya goré, añára yó taráre din de no foicá. Añára yó tarálla abas tulón de ni, añára yó tarálla fait gorí de ni, tarálla bóliyaré. Taráttu hotá añárar gúna mana foribó bóle, tará dhan dhan zimmadarottú manúic loi féler, loór de loór. Zibá háraf ói goijjé, zibá koume foicá gorí der, koume komplain gorér, manúic zibá foicá há bóler, manúic ibár be tuáñra bodolo. Amir sáb no zai tálla yián tuáñra zimma. Kintu ibáre tuáñra bodoli no faribá, zibáre Amir sábe zindigi mosór zimma di aiccé. Ibár maar feçor bái ibár uddé tuáñra bodoli félar. Ítarare kiyólla añárattú saá foré, sobut gorá foré. Ítara kiccú no goríbo. 8 bosór, 9 bosór larái gorí tará kiccú gorí no faré Arkanot. Aró 10 bosór larái gorí koumor foicá jahannamot zaibo goi de. Baade tará kiccú gorí no faribó. Mog Bormaye ziyán fuat asé, noóile taáte Bangali óibo, taáte Ruáingga óibo, hár no, in tarár kéla tará kélaibo. Ine kiccú no goríbo bana. Fitna goríbo, kamandar bodolibo, uitaró bodolibo, bála manúic ziín asé, iín tattú no haçe te bodoli félaibo. Hotá óile héndilla. Tattú no haçe te bodoli félaibo. Hálikkattú no haçe hálikke bodoli félaibo. Hotá óile yián barit.